Alright, ke kuncamela lanje sirada khulu benjilo ke ndathi ukhona DJ Myadi apha eVukani FM. Yeah, hayi mix yakhe ishushu kakhulu kangiba beke ndaphuma ndaphinda ndangena ndathi ubushushu bungaka ngeke ngimele well ke khona DJ Myadi apha emoyeni apha studio not emoyeni solo ngicokola ngefoni yazi. Alright, DJ Myadi kunjani buthi? Ndiyaphila Nkosi kunjani buthi? Ndiyaphila nami buthi man, ndiyafuna ubulise nje abaphulaphuli beVukani FM bulise nabalandeli bakho ngakumbi bashiye pha Midfort. Midfort okay ngithathe ithuba ndibulise kuba phulaphuli beVukani FM ndibulise neNtaba eThemba because ngoku manje benisithi iNtaba eThemba because nimele iNtaba eThemba nisamelanga iMidfort yonke so bonke abalandeli bami baseNtaba eThemba ndiyabulisa ngokuzithoba. It's been a long time DJ Myadi singadibani yazi it's been a long time kangiba benthetha ngasithi hey kwafuneka ayichebe lo mfana ayichebe lo mfana nimchebe dikwazi ngekhathi zakho xa niphuma apha nje ndibana nesalon kuba busy man bra ukube sibhiziselele event because we are having an event night train namhlanje spring blooming celebration. Well imake sizawuza ke masiqale ngawe qala sawuqale ngawe. Well ke ukhumbule ke si live ku Facebook uzawuthi Vukani Community Radio umbone DJ Myadi nambona mhlawumbe ungqibele kudala unibona kodwa si live ba ku Facebook uzawuthi Vukani Community Radio. DJ Myadi kumuntu ongakwaziyo nje mhlawumbe ke uqala ukuva okanye mhlawumbe uqala ukubona nje pha ku Facebook ngubani DJ Myadi? uDJ Myadi igama nguXolani igama lami nguXolani likwi-ID then uMyadi isurname yami so abantu abaninzi bandazi ngoMyadi while isurname yami leyo otherwise igama lami lona nguXolani. Ndisuka eMidfort ndizalelwe eMidfort apha kwesistili saseChrisane ndikhulele khona ndake ndahamba for into pha ku5 years ndayochipa pha kuthiwa into nekole golide inyama ipheli hayi inyama ipheli ndake ndayapho kulapho ke ngoku ukuze uDJ Myadi avele khona la umuntu okuthiwa nguDJ Myadi which is igama ne-DJing nanduka yami ukuze ndibe uDJ khona ayisuka ngapha ku-egoli isuka ngapha egoli kahle alright DJ Myadi ndiyafuna into bangaba ukusichazele ungenile ngoku-DJing wangena ingaba mhlawumbe i-challenges ngosaqala ungena ziyayizeziphi? i-challenges but nangoku ezinye zezo challenges sekhona exista hayi challenge suka challenge kuye hayi zawusuka azincinci kakhulu ezo zinto nje ezincinci ezithi noba uyahamba umuntu kuhamba khubeke umuntu angakhubeki endleleni andiyazi ngathi umuntu uhamba kweyiphendlela because nasitheni awuhambi kamandi so uthanda if akhona ikhubekisayo then uzawutshiswa yitha xa kutshisela. So no i-challenges zona ngexesha nisaqala uDJ lento yoba ungabi na equipment onokwazi ukutraina uhambe ngayo uthini nokuzimakhetha nongadibani nabantu so i-challenge kakhulu lento leyo hence ke ngoku nami ndikwiphulo loyoba anyone ose around Ntaba eThemba kuba Ntaba eThemba ofuna ufunda uDJ it's either you are a lady or you are a guy if ufuna uDJ and you want to become a DJ makanibambe emnxebeni okanye nibambe kwi-social media. Wow. So unesikolo eNtaba eThemba? Ndikabi naso isikolo but you are helping lo mntu mhlawumbe ufuna wow into enhle kakhulu ingaba mhlawumbe zeziphi ezinye i-projects obhizi zizo ndikwi-process yokuqala i-production but wow le ndiyaqala uyithetha apha estudio. Okay, intsha mamtshawe uqwaba izandla kwalapho. Okay, ngi-process yokuproducer I'm gonna produce i-house ilanduka i-afro house so ndikwi-process I'm still gathering i-equipment ne-studio equipment so that ndizoqala kwi-studio sam kahle andiyithandisi sincam laa nto yosebenzisa istudio somnye umntu mane yabo because xa into yakho uba nayo laa nto uvuka ngo-12 ebusuku bekhona into makha kuyo-create beat so uzokwazi yenza usebenzisa into zomnye umntu hence ke ngoku ndisithi into yobana now project that endphezu kwayo yile yoba ndifuna ukuthini uproduce ingoma zam ndingazi umixa izabanye abantu kuthiwa hayi nekaMyadi naza iphaya sebenze ngento yakho. Now sikubona kwi-events how long usenza i-events ngo?
Host events ndiqale 2016. Wow, yeah. 2016 working with i-Night Train events ne-Night Train club. Yabo. So ndiqale apho uku-host events nangoku ndisasi-host event as si-hosta enye namhlanje i-Night Train. So wahosta i-events now uhosta event uhosta omhlawumbi masithi uye ucele i-sponsorship somewhere okanye out of your pocket wenza njani usaqala? To host event but it comes with risks. Okay. It comes with a lot of risk because i-sponsors asizi ngokuza nje into iqala uqala kuwe qala epokothweni. Ibe zisponsor ibe ngumsebenzi wakho o-attractor i-sponsor sizuza ngoba nisithi hayi ndi-host i-event ndiyakwazi host i-event then size uqala sibone imisebenzi yakho qala previous events ozihostelene and stuff. So far I don't wanna lie asikabi nazo i-sponsors esithi sike saba ne-sponsors esithile sithi abathathe risk from our own pockets and okay let's do this event sase sibone if iphumelela if ayiphumelelanga ayiphumelelanga. That's what I know nge-events into yobana it takes a lot of risk. So bonana phambili DJ Myadi namhlanje I see that there is movement eyenzekayo kwapha entabethemba Midfort khasibalisele kwenza ntoni namhlanje? Oh okay namhlanje but we are hosting i-event. You remember mandiqala apha remember sisuka kwinyanga apho be celebrate khona omama. Wow, yeah. Which is last month it was women's month. Night Train asikayiyeki lonto leyo hence si-hosta i-event namhlanje esi-spring blooming celebration. It's more like we're still celebrating i-women's hence nakwi-lineup yethu i-lineup yethu yonke igcwele omama ino-DJs omama. Yes, babize mama and i-lineup yethu iza with label the DJ from APE. Ibe no DJ Hle from Mthatha, ibe no DJ Lady V from East London. The reason onaphuti wami into bana si host such events in ladies kwi-lineup bodwa mostly is because sifuna no encourager i-ladies phaa intabethemba ezinomdla to become a-DJs. Sikwazi ubona phaa ezinye i-DJs zidlala zikwazi uza kuthi sisondele ezibabe ntshilo ele onto yobana ndiyamfundisa umntu ofuna u-DJ. So bakwazi uza bangene i-DJs because asinayo i-DJ eyi-female intabethemba. So by bringing such events is to encourage them into yobana bakwazi ukuza sibe nazo i-DJs esinazo ezizifemales endabethemba. Alright, amazwi nje okugqibela kangubani nee-bookings zakho bangakufumana apha abantu abakufunayo? Oh okay, amazwi okugqibela ndiyabulela kuwe bhuti ngonika this opportunity. Ndibulele nakwi-listeners zakho ze-show yakho i-Flipside. Ndibulele naphaa kumamtsha utya ixesha lakhe. Xolo. Okay, ndibulele. Otherwise i-booking zam ndiyafumaneka kwi-WhatsApp ngu-060 716 ndifumaneka nakwi-calls with the same number. I-emails nguxolani@gmail.com xolani@gmail.com. Then kwi-Facebook yam ndiyafumaneka nguxolani Dikela Myadi, xolani Dikela Myadi. Then ipage ngu-DJ Myadi SA. Kwi-TikTok ndiyafumaneka @DJ Myadi. Kwi-Instagram ndiyafumaneka @DJ Myadi @DJ_Myadi. Enkosi kakhulu manje ndiyathemba into yoba nizaba ne-event successful enhle kakhulu. Enkosi ndiyabulela content ndibele but the event that we're hosting the event that we're hosting it comes with i-tickets zethu it's 50 rand i-ticket. Then kula 50 rand there's i-30 rand voucher oyisebenzisayo phanga phakathi. It's either you buy something eshop or endaweni yentselo. So kula 50 rand you only use i-30 rand as a voucher. Okay. Alright, enkosi kakhulu ke DJ Myadi. Mamtshawe molo ixolo. Oh, ndiyakubona undibamba phaa icaleni ndithi hey niwaza ubethwa. Okay, khawufaka umbuzo wakho simamela.
No, hi Mam Chauman, Budiso Kala. The one thing I can say to you, as bina yolandweti we have failed. Don't be ungabina lo mentality. The only thing that you need to do is okay. Uthatha phansi event ujonge into yoba okay ndifele apha nalapha. Okay, next time in order to be successful let me try ngesinye strategy, let me try ezinye indlela ezizawukwazi ukuwina apho benifele khona nikwazi ukuzibetha ezandlela. So ngeyona ndlela esiva ngayo le, otherwise asibinayo lapha yobana no we have failed. Akumelekanga ube nal mentality xa ukwi events. Hey, ziyakhala ke manje. All right. No, wena mamchizi is to protect brand yakho. Balekile into protect brand and like ufikeleleke kwi supporters zakho, because now one thing I know about DJ Myadi, I do not have fans, I have supporters. So each and every person okhoyo in my life okanye okhoyo as a support base yam ndiyamhlonipha, ubalekile because nguye umuntu ozisa isonga etafuleni yakuthi. Z10 namhlanje kasibalisele nje sibalisele noba ngabe uzofumaneka phi this Saturday. Okay. Well, kuyabanda phande ndiyaziyo, kodwa ke mhlawumbi ndiyazi but ke kuyabanda, kodwa sake ndigodole mna kuba ke uthando lalukhona, ndaye ndashushu kamnandi kakhulu kwela cala. Namhlanje ngisemasonic weekly sike mna ke yeah. Ndahamba ngembambo zam from Queenstown to Dordrecht. Yeah, ndagodola fundi. Alright, baba yomjawe. Alright, ke lami icala ndiyabulela into abangaba sihlele sakade lalela ixesha. Khumbula ke bekuthiwa manigqithise lento kwamagaba namhlanje kuzingquthu khona uDJ Msira phana uzabe niphethe. Kulami icala masidibane ke next week Saturday, same place, same frequency. Bye.